Lomi singi pifam thopa compensation athuba matamda pithokpiyo Kokomi Farmers Wingna thasigi tara fawbagi manungda compensation pithokna ba lengakta thamkiba wafam sawatpaga loinana Farmers Group asana changselapa khongjangda saruk yagani haina nongchup Imphal Lomi Sigmi chawka thorang lufna phongdoragle hiramasiga mari lenena luf asina thadorokpa cherolamana hai Housing Lamda Masida Togli Bairang as number of Moraga, low pan bangam kidaba, low from Singuina, low miss Sigda compensation fee and about Lengana Lupa, Crore, Kuntrani Pandas, Mikta Rukai Togli Haibada, low missing no Ibapoki. Kaitarali Basen Pharmacy, Pangana Bagidamak, the low miss in Amato Taba, Chang, Matam Jana Pisan Kibane. Sen Pharmacy Atuba Matam da Pitong and about low missing Lengak Taxinduna Lakpane, Aduba Housing Fauba, low missing the Pitopagi Wafam Late Train. Kaitaragli Basen Pharmacy Atopa Hiramamada Nate Kagadra Haibagi, Chingnaba, Lomi Singapore, Levagasi, Miam Low Singubana Mapung Basen Pam Oil Habasi, Pumna Magna Kanglabane, Adubu Hiramasi the Kanglon Chumna, Madi Tabak Sing Mapung Fana Tobangam Dana Lakpasina, Saint Tungipum Pagatpangam Daba, a great Mipan Tanguna lady. Pumna Magasi Kanglabasu Lomi Sinakarishu Tobangam Dana Lakli, Waraba Matam the Tumina Leba Yaraklo Habasi, Kalminaba, Tangai Fade. Pibam Soklaba Lomi Singi Piga the Ba compensation Atuba the Pitopio, Kokomi Farmers Wingna, Ta Sigi Tara Faugi Manung the Lomi Sigi compensation Pitokanaba, Lenga the Tham Kiba Wafam Sogli Loinana, Farmers Group Asina Junction of Pakongjanga Sarugagani Haina Jerusana, Makatari.